Kulungka, ang Suhel Debrama, ang koroksa di Bramo thana ada jotoro no kok kesana musungo, o coronavirus eba o lockdown ni jarawo, jotoro no kok kaham kerengkai, sakno khelei, tongmar ningthum, eba koroksa ti koroksa no coba lagi, sing o jarano, joto pal lagi, o hami bemani kat layani eba, tu playing layani nangnai. Ozarawo kebang mo jagarawo masa yang mana yang gay kebang biar untuk ham azarawo joto kaganang lukurok kebang ma NGOs rok kebang ma cin kaganang lukurok sakbai tang gay roko bacem coba lemon nogo belena kaksanggo om hagai tanjak lagi joto coba lemon bagai tejini hasni bobagra belena maya gana bo sal coya sabrum brum no bo bini sakbai tangi rangbai bo chini dofano subai tongo awan bagai chim jotto chim bobagrano kaham goreng tong thini chim masuri lainai chin bobagran bagai tai chim bo sak haino hai chim chin bobagrani kroksa singkra ngai chim jotto tipra mo thang leader bo kami o thangai chim je chuktei chim chobalai tongo yaba tabuk bo chim subai tongko sabrum burum no ama hai kebang mahaste abo chini lukurok kesai tongjak borno bo chin bobagra haino bini je sangi rangbai bo subawai tini ti prahasra tu tongo jung jodan nugi tongo tai ma hai klaina jung kami subai bo tongo awan bagai jung ozarawo jung jotto pal khlaiye khaka mai hamjang nei bisintei jung chini chukya lukurok no o birman klai tongai lukurok no jung coba lagi, semua kami beban kati lainnya, semua ozarawo politics berkati, dor berkati nawe jeng, highlight tongkol belen canai, tangi himale, tangai jarawo jeng, cini ramsanaga di pramo thaningge jeng, cini di pramo thang leader jod coba lagi je, cukti jeng coba lagi, siapa? Coba by lockdown vlog sakti, tebo vlog thangi temu, awan bagi am sekolah mengai, ang kaisha, cini darah koroksa. Dokter kahanuk jomatia bini thani ang idea mangka je kwai SDM thangai SDM kok soi tamu chamung eba chini biaro klai tongai facilities company suna thangai jeng SDM chala koi chini kabang ma je lukurok tongu je lukurok APL card ri tongu phiaba bo BPL card man somansi bini thani kuno properties kri bini kuno income kore ozaro bo belai biaro klai tongu oma hai borongi no bahai ke jeng ozarawo jeng borno help klaiman ni jeng SDM salemani tai jebon ration card kri borno jeng bahai ke help ni saman jawo SDM saga je bono homeless add khaiye bono 1000 ke rang bejangnai tai mairung rok samur rijani chawai bobo area o ni singmani ang bono sabuka je chini thagor amchai thagor kami ramsurangani amchai bising thagor kami tai harap kuar amsani kebang ma area wo oma hai tongo chini je bialo birmanangi tongkha tai chini khengra kami chini garing kami tai chini thaju kami chini bogabil chini jumia eng side kebang ma jagon oma hai problem eba o lockdown ni jorawo samung hu mai engai birman eba bialingi tongha hini jeng SDM na samanya gulo SDM ko khabo tatino abono chamung pathone help hini Fiaba SDM office moite bo sokpaikya kami wo fiaba jeng belen kapal hamia ozarawo baksa borok kha hamia ngida tong saimia fiaba SDM office moite jefru borok phaika mani bagan bagai apro chini kami leader je sapo chini ora oma hai geri jeng oma hai main rok tabuk nanglia hini saiman bagai SDM office ni borok firogai thangka okko khne belen khasaka tangi himala jeng ozarawo jeng kaisa help khlainani se samung riwai jeng o hami bemari joto palkai jeng katilani se oma hairok tung bakhao tong hangkai eba khlai tong hangkai abo belen chai klayo tai narong request khainai jeng joto tipara sarau ozarawo jeng kaisa chubalaman bisingtei jeng o hami bemari jeng katilainai tai narok joto no kaham tongdi tai o hami beman kari tongdi te khorsa chubaman bisutei jeng o bemani jeng keplai ngalani. Jodono